Yo y mi hermana vamos a hacer un pastel muy rico. ¿De qué es el pastel? ¡De chocolate! ¡Yeah! Amanda, ¿de qué es el pastel, Amanda? ¡De chocolate! ¡Eso! ¡Qué rico! Vamos, manos a la obra. Hola, amigo. Vamos a hacer un bolo. Aquí tenemos los ingredientes. Azúcar, Azúcar, harina, Y polvo de- chocolate vainilla, y huevo. y huevos, 2 huevos. Sí. También vamos a necesitar una taza de leche hirviendo, ¿cierto? Sí. ¿Y tú, Amanda? ¿Qué quieres decir algo? ¿Qué vamos a preparar, Amanda? Amanda, mira para acá. ¿Qué vamos a preparar? Un bolo. Un bolo. ¿Te gusta el bolo? Sí. Ok. Primero mezclamos el huevo. Vamos a mezclar el huevo. Con el azúcar, El azúcar. juntamente con el azúcar. Azúcar esta. Ujú. Sí, esa. Un poquito. Toda. Colócala toda. Muy bien, Amanda y Seba. Y proceden a mezclar. Amanda, ¿puedes mezclar, Amanda? Y yo también. Claro. Mamá. Mándate mucha ilusión. Muy bien. Tiene que ser así con mucha fuerza para que el bolo quede esponjosito. Muy bien, Amanda. ¿Y luego qué colocamos? Muy cansado. Eso es de chamo. Ahora le vamos a echar un poquito de aceite. Y a mezclar, ¿verdad, Amanda? Amanda mezcla muy bien. No se puede sentir ni grumo. Tiene que quedar todo misturado. Muy Amanda, bien, me hace un toca a buen mí. trabajo. Me toca a mí. Amanda, chocolate. ¿Qué vas a colocar, Sebastián? Explica. Chocolate. Explica, ¿qué estás colocando? Chocolate. Eso, qué rico. Todo. Muy bien, tenemos por aquí también otro nuevo ayudante en la cocina para preparar la torta de mami, que mami cumpleaños mañana y no nos podemos quedar sin torta, ¿verdad, Sebastián? Sí. Sí, Amanda, sí, sí. Tú estás haciendo esa torta con tu hermanita y va a quedar muy rica. Ahora vamos a echar vainilla. Ok, vamos a echar vainilla, papá. ¿Tú puedes ayudar, colaborar? ¿Cuánto? Dos. Poquitito, para que le dé sabor. Está muy bien así. Amanda, puedes continuar, Amanda, muy bien. Y ahora comenzamos a agregar despacio la harina. Así tú le das vuelta. Ve agregando la harina y papá ayuda. Con cuidadito, Amanda. Muy bien. Toda, papá. Tengo aquí unos ayudantes de cocina excelente. Todo. Vueltica, Amanda, vueltica. Ahora me toca a mí. Despacio, no rápido. Muy bien. Despacio, ¿sí? Ahora papá. Ahora papi le da una Ah, es un vueltica. bolo. ¿Puedo probar? Ahora, Sebastián. ¿Puedo probar? Mírale. No, Muy rico. Papá, está muy rico. Como ya está todo mezclado, nos vamos a poner el horno. Muy bien. ¿Quieres probar? Yo quiero probar primero. Ajá. Cepillé comiendo, Sebastián. Y después de llevarlo al horno por 14 minutos, este es el resultado. ¡Qué rico! Una torta de chocolate hecha en el microondas.